Amén, amén. ¿Cuántos están agradecidos con nuestro Señor Jesucristo? Yo les voy a decir que yo estoy bien agradecido porque mira, aquí tengo a mi costilla sentada aquí, ven enfrente a ver, salúdale a todo el pueblo de Dios. Amén, amén. Mira, esto es un milagro de Dios. ¿Por qué? Porque Dios la sanó de cáncer. Amén. How much has God done for you in your life? I am really grateful. Amén, amén, amén. Escuchen este canto, hermanos. Amén, amén, amén. Vamos a alabar y glorificar a nuestro Señor Jesucristo en esta bonita tarde. Para eso vinimos, amén. Para darle toda la honra y toda la gloria a Él, amén. Inicia algo así de esta manera.